Kawéntenan perbankan lokal ring Bali kabuatang mangda kauratiang becik olih pemerintah. Napi malih sampun wénten bank lokal Bali kantos tutup, mawinan Bali kantun madué siki bank lokal kémanten. Pangurati ekonomi Wiraguna Bagus Oka mariselselang kawéntenan perbankan Bali galahé mangkin. Akéh bank lokal rumasuk BPR duén krama Bali sané tutup. Sakadi kauningin, bank pinaka lembaga keuangan, saha jinah krama akéhan kagenahang ring bank. Antuk punika, jinah krama majanten patut kakelola becik. Sané mangkin Bali wantah madué siki bank lokal kémanten, mawinan patut kapidabdabin becik olih pemerintah. Dané ngwewehin prakanti sané becik patut kamargiang pantaraning pemerintah provinsi sareng kabupaten kota, mastikayang kawéntenan bank lokal luput saking pabuat kelompok golongan. Saya cukup prihatin ya melihat perkembangan perbankan di Bali. Kita masih ingat sejarah beberapa saat lalu, beberapa bank umum milik orang Bali, milik putra-putra terbaik Bali, termasuk beberapa BPR, terpaksa harus ditutup. Ini betul-betul harus menjadi kesepakatan dan komitmen bersama pemerintah provinsi, pemerintah daerah, dan pemerintah kota yang memiliki saham harus betul-betul terbebas daripada kepentingan kelompok golongan. Harus semua yang dibiayai, harus semua yang dijalankan harus berbasis bankable istilahnya, yang berbasis bank yang memberi profit bagi masyarakat luas. Dané ngaptiang bank lokal sané wénten ring Bali nénten kantos manggihin pikobet ring kapungkur wekas. Napi malih wénten makudang-kudang bank lokal ring dura Bali sané kantos keni prakara hukum. Adi Setiawan, Bali TV.